Hello friends, welcome back to my channel and hope you all are doing good and I'm also good. So let's talk about angriness today, okay? This angriness is a part of natural function in our lives. So what we should do with this is we will discuss about this, okay? So this angriness is very bad reaction in our life, okay? So this is learn to control angriness. The angriness leads to the end of our relationship. Yes, the angriness leads to the end of our relationship. Yes, so we need to control sometime and we need to be adjust to someone, okay? So kunuba manu bishi biya biya apni ke koi ase na, kunuba manu bishi biya behave kuri ase, tetya apni tai ke ulta aro jawab nadibi, nahole ulta aro behave nakuribi. Hoile bi etu laga apni biya nakuri kena kiba ekta nahuna nishina rakhi dia para, nahole biya reaction nadia para, tai etu apni laga din tu yat ahi kena, etu din laga tu yat ahile tai kandi thakibo na. Etu karne ami khan etu din tu hoile ahi dibo karne we must not do bad reaction to them na, ketiaba rukhi lobo lage. Okay, etu kineka ami khan etu ke control kuribo? Number one, number two, I want to say like this. Number one is silent. Okay? Apni ketiaba sob aru jawab dibo mon jai na, bishi tai logote fight back kuribo mon jai, nahole kiba chup na bohi kena moi nacharibo, ketia mon te ahi, you keep silent. Number two, forgive. Number two, forgive. Okay. So what silent means? Silent means, silent para ami khan ke ki dikhai? This shows us is a big part of forgiveness na? And this part of very big answer. If you keep silent, then more than your reaction, this is doing something part very, very important to they are learning something from that. And then number two is forgiveness. This forgiveness is a part of a very, very effective peace. Yes, peace and the silence is very relative na. Etu karne ami khan ekbar etu tu hoile etia etia na jawab nadile nahobo, etia etia tai ke thik nakurile nahobo, ami khan koshish kuri na, but more than your reaction, that something is doing inside is a big lesson for someone. One day they will remember you. Oh, damn. On that day, if I wasn't, what it, how would be happen na? Tai ke biya biya kuri thakishe na, hoile bi tai eku jawab nade na, etu biya jawab to apni ke eku nade, tetya apni tai ke tapabole koshish nakuribi, tai pra kiba ekta lesson hikibi, tai ke respect ekta toh ase dei na. moi bi etu nishina kurile manu para moi bi respect ekta dikhi jabo, moi etu nishina moi bi ekta respect hikia manu hobo, aru moi bi hikibo, manu bi moi para hikiabo. You think that? So this is peace, and this is forgive and not angry. Yes, this angriness is very, very bad virus in our lives, na? Etia sob kuch kuri kena hi charibo na. Eneka taratari nakuribi, but wait for the time. That time will show you you are very, very passionate, and you are very, very talented, and you are very, very suitable na. Let them taste your life. Moi hoile etu din te moi hoile ki hoi thakibole asile de. Tai hoa karne etu sob tu moi adjust kuribo parishe na. Moi hoile tu sob jan bi jabole thakishe. Hoile bi tai hoa karne hi na. Tai etu din te olop silent kuri dia karne hi moi bi ekta lesson tu hikishe de. Aro tai ke ki bia adat kurai dikhaishele, etu pra apni aro tai laga bia ulta jawab nadia pra apni bi aro kiba ekta hiki jaishe na. Aro kitia ba tu eneka, kitia bi moi life te eneka tu nakuribo de na. Eneka laga lesson hikishe na. So this is very test, and this is very, very good peace and result to keep silent and to keep forgive na. So if you are doing this part in your life, then please, I will tell you, congratulations, good job. Okay, and keep on doing. Someone is learning from you. Yes. So thank you for doing this, and thank you for learning this. Let's meet on next video. So please come and see and play with this kind of words. Bye bye.